Di antara 320 jamaah calon haji embarkasi Banjarmasin asal Kabupaten Banjar, ada saurang jamaah nang merasa kecewa lantaran kada bisa berangkat bersama bininya. Setelah mahadang hampir 12 tahun, ternyata hanya dirinya nang masuk dalam daftar keberangkatan jamaah calon haji di tahun 2023 nang tergabung bersama 16 urang lansia lainnya. Sedangkan bininya nang baumur 70 tahun kada masuk dalam daftar tersebut. Di antara 328 jamaah calon haji embarkasi Banjarmasin asal Kabupaten Banjar, ada seorang jamaah nang merasa kecewa lantaran kada bisa berangkat bersama bininya. Beliau adalah Muhammad Husin Ahmad Akil, warga Tunggul Irang, Kabupaten Banjar, Martapura, Kalimantan Selatan. Menurut Muhammad Husin Ahmad Akil, wayah ditakoni Prima TV di Aula Jeddah Asrama Haji Embarkasi Banjarmasin, di sela-sela keberangkatan jamaah calon haji ke Bandara Internasional Syamsuddin Noor Banjarmasin di Banjarbaru, tengah hari Senin 29 Mei 2023. Dirinya pensiunan tahun 1992 lalu. Sebelum pensiun, sudah mendaftar menjadi peserta calon haji berdua lawan bininya. Namun setelah menghadang hampir 12 tahun, ternyata hanya dirinya nang masuk dalam daftar keberangkatan jamaah calon haji di tahun 2023, nang tergabung bersama 16 orang lansia lainnya. Sedangkan bininya nang baumur 70 tahun kada masuk dalam daftar tersebut. Jadi mamanya jua, ya. Ikhlas lah. Memang sakit hati itu sebagai manusia kan. Nah, jadi sampai saat ini mamanya di rumah, aku berangkat. Lelaki baumur 81 tahun ini pun kada bisa membendung rasa kecewa hingga berlinang banyu matanya. Tapi Muhammad Husin Ahmad Akil menyadari begitu besarnya kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala lantaran hanya dirinya nang mendapatkan panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ke Baitullah. Sementara bininya nang sudah mempersiapkan segalanya justru belum mendapatkan panggilan untuk mengerjakan rukun Islam kelima ini. Ini Tuhan. Mudah-mudahan. Amin. Beliau selalu perasaanku berdampingan dengan aku. Sekarang kekuasaan dan kehebatannya aku datangi. Aku datangi. Dipanggil. Muhammad Husin Ahmad Akil memadahakan, begitu beratnya tugas nang diemban petugas penyelenggara ibadah haji nang melayani ribuan urang termasuk mereka nang lansia. Muhammad Husin Ahmad Akil berharap pelayanan nang diberikan dengan penuh keikhlasan ini akan mendapatkan ganjaran nang begitu berlimpah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku pandang petugas-petugas, pembantu-pembantu tu, pembantu yang ada ini bukan main beratnya tugas. Tapi dengan doa mudah-mudahan pahalanya itu selalu menggudang, menggunung, akan datang dipanggil dan diserahkan. Ini jasa-jasa kamu zaman dulu nah, bantu. Kasihan tu. Masya Allah. Mudah-mudahan pian sehat terus.